MOP husu komunidade Kelikai tenke koopera di'ak ho kompañia konstrutór estrada, se lae governu ho kompeténsia muda projetu refere ba fatin seluk. Samuel Marçal hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha salaun MOP Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 16 fulan Maiu tinan ne'e, liga ho ema deskoñesidu ne'ebé sunu eskavatór iha suku Lakuliu, postu administrativu Kelikai, munisípiu Baucau, semana kotuk liubá. Governante ne'e hateten, autór ne'ebé sunu eskavatór ne'e MOP konsidera la iha konsiénsia, tanba ne'e nia husu labele akontese tan iha fatin seluk, inklui iha Kelikai rasik, labele akontese tan, tanba loloos komunidade mak tenke kuidadu ekipamentu pezadu sira-ne'e, tanba hadi'a estrada ba komunidade. Ida ba konsiénsia ita-nia ema sira ne'ebá lae. Ida-ne'e mak ha'u husu labele akontese tan iha fatin seluk. I labele akontese tan iha ne'ebá. Se ita sasán sira ita hodi hadi'a, ita mai ezije estrada, ezije ida ne'ebá, ezije ne'e, ba tau ekipamentu ita ba sunu de'it hotu. Ne'e ita uza ita-nia ai-suar estrada ba ke'e. Ne'e ka lae? Ha'u hatete ona ba sira. Ha'u hatete ona ba sira dehan, liuhosi média, sé-sé de'it maka ha'u toba, maka dehan sira mak impede, sira mak sunu, sira mak nasa, muda ba fatin seluk. Tanba estrada la'ós aat de'it iha ne'ebá. Iha fatin seluk sira sorte ona, katak sira hetan oportunidade uluk atu komesa. Ne'e, mas se sira hakarak sunu, sira hakarak impede, sira hakarak, governu bele iha kompeténsia muda ba fatin seluk. Tanba fatin seluk mesak timoroan, povu, governu ida-ne'e nia oan hotu. Ne'ebé, se sira lakohi, ita labele, governu labele para, muda ba fatin seluk ne'ebé mak nia mós presiza hein hela, ne'e. Ministru ne'e hateten, iha tempu besik MOP sei hala'o vizita ba munisípiu Baucau, hodi haree se komunidade la koopera di'ak ho kompañia ne'ebé servisu iha terrenu, mak di'ak liu governu foti desizaun muda fali ba fatin seluk, tanba munisípiu balun mós estrada seidauk di'ak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.